Kardom don nangle to myo si YouTube channel akimi chongpu thekhelang pulo tangte labangso a YouTube channel along pen napa klang pon po lasi kangpu neng kosan ma kaplut neng kosan ma nang tham ik pon po lang ik no to tangte non video bang ke bang cheng pon thulo nang labangso non bang ke labangso screen open lo lapen screen open det pen lo te labangso kopilo data open nang po data open datlet pulo tangte nang letum kai ke kelang ver a video along YouTube long ladak bernang po lapen ke ladak si kopilo nang letum blaso plus doji ladak si open nang po inke nang letum a video lahai hui ladak thek pon nang po suppose example nili labangso a video ended lo lapen okay next bear tunang po lapen nang letum kupi ma text delo filter delo lahai hui voice lahai hui delo lapen choklo pulo tangte choklo po te next bear nang po lapen ke upload lo labangso upload del lo pulo te nang letum title kupi ma jene suppose langsun la ta isi amen lo non suppose nili keselamba ke kapelo langsun long kilang dam labangso possible nai lo lapen ke pan si real video system si upload lo lapen short video si upload lo lapo hen lo upload ni niyam ke inke lader lo pulo tangte success at lo pulo tangte inke non bangke akam bangke joikila pan channel lo dapen mo YT studio long si halai aku download tenang po lasin yang letum putot tek pon tolong po halasan kan ma views time lahai hui do lang mo aku cetan pon thupam na koson si aku lapen dalo te kenang lang ma comments lahai hui pen na tum nang pi ignon nili aku putot labangso solution na pi duni pan arona tang koson si video upload nang ji koson si YouTube long upload ni lahai hui klam pon long po nang le tom sita me mission pening kam pon no na pan si pinya video ke kan pon no kardom do me thak me